Pemirsa, nyanggra pangrauh Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, gegiras kebangsaan miwah kebinekaan patut katangiang majeng krama pamekas yowanane. Malarapan gegiras manyama braya pinaka jalaran ri sajeroning ngwetuang Indonesia Emas warsa 2045. Indike inucap kabligbagang ring Rumah Kebangsaan dan Kebinekaan Pasraman Satyam Eva Jayate utawi Rumah Kakek, sane karauhin olih krama miwah organisasi kemasyarakatan pemuda OKP Bali. Gegiras kepahlawanan para founding father bangsa Indonesia patut kalimbakang, malarapan gegiras wawasan kebangsaan, pahan pinih alit sakadi ngemit kebinekaan, ngemit katreptian saha nenten ngangge narkoba patut karaksa becik. Ketua Umum Rumah Kebangsaan dan Kebinekaan Pasraman Satyam Eva Jayate, Ketut Udi Prayudi maosang, Rumah Kakek puniki anggen genah matemunyane para yowana Nusantara, ring tengahing kahanan inucap, kaaptiang yowanane sane pinaka panglangtur bangsa, sida dados tuladan majeng kramane, malarapan gegiras manyama braya, pinaka jalaran ring sajeroning ngwetuang Indonesia Emas warsa 2045. Nah, tempat ini menjadi tempat bertemunya anak-anak muda Nusantara. Berbagai BEM ketemu, berbagai organisasi kesukuan bertemu di sini sehingga mereka berinteraksi. Nah, di tengah rasa kebersamaan inilah kita berharap bahwa anak-anak muda sebagai generasi penerus bangsa bisa memberikan teladan pada teman-temannya yang lain. Iya, tantangan bangsa kita kan sangat banyak. Indonesia kan berbagai suku, beragam, katakanlah agama, kepentingan. Semangat persaudaraan itu kita jaga. 80 tahun itu waktu yang sudah panjang bagi bangsa ini merdeka. Saatnya kita bersama-sama bergandengan tangan, bahu-membahu, semangat persaudaraan kita jaga, kita wujudkan Indonesia Emas 2045. Ring tengahing pakibe sane katampenin bangsa Indonesia ri tepengan mangkin, gegiras kebangsaan miwah kebinekaan patut karaksa becik. Punika mawinan, prakanti pantaraning pamrentah saha samian organisasi kepemudaan patut mamargi becik. Mikelengin Hari Kemerdekaan nenten wantah ngibarang bendera merah putih ring pauman soang-soang, nanging membuat taler majeng kramane. Andika, Bali TV.